Idemo iz početka, 1, 2, 3, 4, sim, to, ovo. Jebate, patka Isusova. Jebati Bog, mater, ja sam to zaboravio kad sam to delao za doba Turaka u pičku, mater, ti jebati Bog, mater, uff, još bolje. Ti sad moraš ispat ali Bog zapovjeda, jebati Isus, mater, i kapi. Jebate Isus. Joj, gdje je onaj moj ludi kumpa, jeba ga Bog da mi on pokaže. Gdje si on jebe mater svoju. Ček. Aha, op, sim, ovo, koliko ja znam, sim, ovo, sim, evo ga, jebati Bog, mater i kapi, malo prevelika, jebati Isus, mater, ostane, jebati Bog, mater, ne vidim ništa, ume, gdje ja jesam, jebati Bog, mater, sad idem, opa, op, jebati Bog, mater i kanti, kako